Ne, ah, ne estis facile eviti la kuglo en tia ĉambro kun la pikoj sube. Tio estis tre mallonga ludado, tiu heroo Sir Fleming ne vivis longe. Nu, mi supozas, ke ili ĉiam jam vivas 20 kvin jarojn, ĉu ne? Laŭ la datoj sub ilia nomo aŭ titolo. Do, mi supozas, ke tio ne estas tro granda problemo, sed eĉ mi jam vivis pli ol 20 kvin jaroj, do mi ne scias. Tio ne estas tiel longa. Ja sentas tre longa, sed denove estas relativa demando. Do, mi povas verŝajne aĉeti nenion per nur 100 okdek moneroj. Ja, certe ne. Eĉ ne ĉi tie. Do, mi simple reprovu. Mi havos nun 12, nur 19 monerojn. Ĝi prenas fakte iom pli ol 90 el 100, ŝajne. Bone. Mi estas denove malnovulo? Malmodernulo. Tial mi nomis ĝin antaŭe. Okej. Pafu, dankon. Mi ne povas rigardi suben. Mi forgesas tion. Do... Do, mi demandas min, ĉu iu el vi havas tiun saman problemon, ke vi ne aŭdacas ludi plur ludantre ĝimaj ludoj en rete kun nekonatuloj? Aŭ ĉu estas nur mi, kiu estas tiel timema? Flas detrui tiun. Ĉi tiuj estas facile venkeblaj de sube. Bone. Ah, estas kofro. Ja, mi havas pli da mono ol lastfoje. Do, tio bonas. Oh, kion faras ĉi tiu? Ho, ve! Plej sian tre forta, sed ne povas trapasi murojn kaj plankojn, do tio bonas. Eĉ pli da mono. Bone, do mi iru suben denove. Kial ne? Nu, kial ne, ĉar lastfoje mi tute ne sukcesis eĉ iomete sube, sed tamen mi volas iri suben pli ofte, ĉar mi ankoraŭ ne faris tion ofte dum tiu ĉi ludado por mia kanalo ĉi tie. Oh, ĉu estas nenio ĉi tie? Ŝajne ne. Kompare al la turo, mi ankoraŭ ne estis ofte en la karcero, do... Oh, okej, se mi povas venki ĉiujn malamikojn ĉi tie, verŝajne ili estas malantaŭ... Jes, muro. Tro for malantaŭ muro, fakte. Mi povas nur venki tiun. Ne povas atingi la alian. Do, mi ne povas havi tiun... la enhavon de tiu kofro. Ups. Oh! Oh jes, mi ha... Per A mi povas ŝanĝi mian sorĉon, ŝajne. Mi havas... Ah, mi havas nenion... Tiu ne trapasas muron, ĉu tamen? Ne. Do, mi tamen havas nenion por venki tiujn malamikojn en la alia ĉambro, aŭ tiun malamikon, kiu restas. Sed tio ja estas bona. Mi povas batali diversmaniere. Oh.
Kaj krome, ĉu vi ĉu estas ludo kiu kiun vi ankoraŭ tre ŝatas pro tio ke vi faris ĝin kiel infano aŭ kiam vi estis multe pli juna ol nun, kiel mi sentas pri Warcraft kaj Starcraft. Oh, estas denove ĉi tiu. Do mi eble ĉi tiu fakte estas tre helpa. Mi provu. Mi iru suben. Ĉu mi okej, ĉu mi povas? Aŭ ah oh jes, mi forgesis ke la kugloj vere falas tute suben. Do fakte vere ne estis bona ideo iri suben unue. Ok. Nu, bone. Amena mi malkovris tiun traiton de Archmage. Yes, tio estas spell cycle. Ili povas havi plurajn sorĉojn. Guardian Shield. Mi ne scias kio estas tio. Nu mi provu kion faras Paladino. Guardian Shield. Kaj mi volas porti pli. Kaj eble nun mi iru al tiu alia jen la vampireca glavo. Do verŝajne tio eble ĝi prenas, mi ne scias ĉu vampireco faras tiam la sama. Do se estas vampireco de mia kiraso, mi kredas ke ĝi donas vivon al mi kiam mi momenton kiam mi jen Guardian Shield. Mi montras mian ŝildon por bloki atakojn, mi supozas. Verŝajne ĝi donas estas tro multekosta. Donas vivon, redonas vivon al mi kiam mi mortigas malamikon, sed eble se estas vampireco de glavo, ĝi povas doni ĝin simple kiam mi trafas malamikon. Mi ne certas. Okej, mi ne povas aĉeti alian aferon. Eble Tricent, ĉu estas sufiĉe por aĉeti ion ĉi tie? Verŝajne ne. Ne, tio estas pli multekosta ol tio. Bone, do mi ludu denove. Mi ja devas doni multe da mono al Sharon ĉifoje, bedaŭrinde. Bon chance tiu mortis tro tuj, ĉar ups, mi pensis ke mi ne atingos la ove tre danĝera loko. Mi pensis ke mi ne atingos la platformon, do mi saltis denove, sed mi atingis ĝin, do mi saltis en la pikojn supren. Multe da zombioj. Bone. Jes, pri kiu alia mi povas paroli pri miaj lingvoj. Do, kiel mi diris antaŭe, mi studas la... Oh, la ludo ne estas flua. Momenton. Ok, ĉu... Ne, ankoraŭ ne estas flua. Ha, plian momenton. Plian momenton. Ok, jes, nun ja estas flua denove. Estas flua. Do mi irus... Oh ve, estas multe pli rapide fakte. Kial tio okazis? Ok, do verŝajne estas problemo, se mi pensas ke mi ne povas konservi la ludon dum ludi iun roludon. Do mi supozas ke mi simple devas provi ludi ĉi tiel. Io stranga okazis. Sed fakte povas esti amuza. Poste mi rechargu la ludon.
tu jam estas pli bone? Ŝajnas ne plu esti tiel rapida, ĉu tamen? Ĉiuokaze mi parolis pri miaj lingvoj, do mi studas la germanan kaj la francan. Sed mi havis la ideon nu la germanan kaj la francan mi studas kaj mi tre ŝatas. Sed mi studas ilin pli malpli pro tio ke nu ne tio ne estas ĝusta. La unua kial mi studas tiujn estas ke mi jam konis ilin iomete pro mia studado de ili en la lernejo kiam mi estis multe pli juna. Do mi kaj ili estas sufiĉe speciale la germana estas sufiĉe simpla por mi kiel nederlandano. Do mi esperis ke mi povis sukcesi sufiĉe facile pro tiuj du kialoj. Kaj mi pro mia relativa sukceso de Esperanto, kiu estis mia unua sukceso en la lernado de lingvoj, mi nun scias ke mi tre ŝatas sukcesi al lerni lingvoj, ĉar estas pli nu, mi jam tre ŝatas la unuan paŝon en la lernado procezo, sed nun mi scias ke estas eĉ pli amuze se oni sukcesas vere se oni atingas pli altan nivelon kaj oni vere povas paroli iom flue kaj tiel plu. Do nun mi volas akiri tian nivelon por aliaj lingvoj kaj mi pensas ke la germana kaj iomete la franca estas la plej bonaj ebloj por tio, por mi.